Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manitahlah ambo di hadapan engku jonin ya mama ambo nang gadang sarul batua nan tahu cara dia pandai tahu nan bakerang batanyo pandai nan bakerang baguru tiang adat sandi haluran payung marawa baka adat atau nyawa nagari. Nah umpamu kayu gadang di tangga koto bahure limbago matang bapatang sandihan di ko badahan suka jo gantang barang siang bari jo balape nambah daun rimbun jo ada nambah buah kato nambah pasai sampai batanyo kapulang sampai baripo mengko sayu mendatangkan sambah Sambah baleri sambah hambo kapado nampe jurai di musaji ina mengetahui halal dengan haram dosa dengan bata ina bila kasih jumolana diri sambah hambo kapado nanyimpo tadi pandai tahu sampai kurang bayu tagak sampai kurang babi caru baleri sambah hambo padu bundu kanduang Ipape rumah ngadang ambang puro walung bunian anak kunci rumah tanggo awi katampe minta air minta sampai minta nasi ika mencari ikan tawanu lai dalam tambahan nabo inang kete mudu mata musa tangkai dalam kapuang hiasan dalam nagari lai dalam tambahan nabo Karimpun jira di halaman temu dirambah kasatuno laba kumpul dan sana andai dan tolan lai dalam tambahan nambuju kasadonya kalau sayu kamarambah pada baringin tingko batingko anyu ela kasih aba darai kalau sayu kamanyambah tak izin dinantu bukan tulah yang orang jadi pandai orang mengali lambah memakai baju biludu gandung kota dorong sayu menyambah sekali gawat itu ampun dua sungai rembang anak rusuh masih ada apa salah tak ditimbang kodoso ampun alabiah Bola nangka kita pasambahkan dikaji alum barabalum aku dikatakan alum balum bakutuk nagari alum barati jobalaku alum batampian alum banari sungai limau alum batapu hapa kandangan alum basintu alum wa kurai taji ada josara akan Allah baya diri juo Oh takalo masuk dahulunya takalo imsa hisu di iyo di nini moyang kita jadi pitua sampai kini di manusia tiap palito di bawah telong nambah tali cayu menyambu katang patang juko dikaji asa usuan ini moyang kita iyo di lereng gunung barati tapi no di pariangan padang panjang kalau masuk dahulunya dek nini moyang kita lah dibuat rata kusung do koto banagari rata koto do nagari lah dibuat tawa gadang satampang banian kanan orang tikolua so itu dibuat lah buat koto dua buah satu koto patang panjang dua koto pariangan sampai ke ini tinggal itu jauh itu dalam jangkauan larenan panjang seri gunung barapi lepe kalanta atung basuili Oh disabui kotonyo pariangan jo padang panjang buku asik kaladi takalo adat akadi kambang disinang asamulonyo jadi dek nini itu dawan daru kayu dilapih pulang siang ada bayi ada lua jo karantau lapih karena jo pasisi
ditambah ampe foto lai yaitu foto baru jo sialahan foto tuo jo batu basa ko atu selah jo salisia kita selesaikan tandonya kita urang baka tarui ka ilie kalau kandang jo padang dua katigo jo turawan ko ado kabe nang ganggang atau nang tangga di pacuko kita patawikan kaili ka balimbiang jo kinawai sawah kare jo buki itu masuk itu jangan sampai salah awai barang urang jangan diganggu baik itu adai nan bapakai tidak ada hulu sampai kini kok itu sesudah di pariangan turun kaberuh sadayu latih talima kaum duo bale koto limau kaum duo bale koto sembilan koto di dalam duo bale koto pamagat iko lubu sanjuk siangnya tujuh anu nan dikatakan tanjuang nan tujuh patamu tanjuang alam minang kabau kaduo juang barulah akatiku tanjuang bonai nang sampai tanjuang sungai yang kalimu lah tanjuang bingkuang nang keenam tanjuang alai nang ketujuh tanjuang kadang isi junjuang lubuaknya tigo lubu asi punai do lubu asi mahuang katiku do lubu asi karah dikaji sungai tarap salapan batu itu pemuncak kuto paliang Nona memegang tempuat tangkainya kok dikaji lunyo na langgam nan tujuh labuatan jo sungai jambu pasa akung tuang koto paliang tapi sawah sana alu bunyi koto paliang sinawang jo buki ikan duang pardamaian koto paliang sekara adu sandiang baka jamin taruhi koto paliang Iya tu meti koto paliang puas koto harimau capu koto paliang Lui sewari nangka kita tarimu sampai kini lai pakai du lai memedang ada pusako ada lai nambah pakai pusako lai nambah tolong tidak saja di luar lepe karantau orang lai memakai siri hajo pinang lu sampai kini tu pusako nandak langkang dia paning yang sa tak layu tak duit tak di koklah berubah isi cara no tando ada tindak apa pakai lai lah berubah giliran di dalamnya itu tando kita tak sabu mati tidak jadi yang buka padang kapalo koto tu indah jadi dirantang panjang hari laku tua do baleh pulau dan sekarang itu kini menurut pesanan biasa kanda guli pinta abalaku dan jadi buah pernah dek silang kejo pangka dek ulah karajonan ba pokok insyaallah jo niat sungguh lai batin kami sampaikan lai sahut sapangana lai sayo sakato ko siriah lai ka kami capiak pinang lai ka bagoto tambakau lai ka bajiso sehriang balam jo barabah lalu salam mantul siang salam sama-sama lalu salam kembali pada sepangkat sepanjang buah rundiang angko datuk nang katangah lah kami simak di siku tadi di tingkik tinggi singgi basu lah pucuk silaronyo jiko dikali dalam basu lau dek dengan di masa babaa mangko baitu tu tunggu lai ba panapang tu patang lai ba pengabuan tiuk kuli ado isi tiuk lapa ado makna sangatlah sejuk jiko diminum sangatlah lama jiko dimakan sapat baa mangko bitu tentang jalur penita nangku tumbuh nambah serupu kopi ya silang bapangka di jumalah karajo namboko sejak diawa pacu dimulai tanda boleh pinta pelaku nan jauh alik latibo nan dakek lah datang dari bukit turun ke bawah dari lurah naik ke atas dari ujung datang kamari nuh alik sejak diawa anan suah mengamang di silang bapangka tumbuh nampak sarupo ini nah tentang dialek kami di hari penutupan ko
Bari sancang petak putih duduk nak kodoh kotak pasang keto silang ju salisiah tak jadi. Kaji nalum basudan di silau guru lah mati dicaliak suri indak basuh. Bari dia teh kot di bawah dari bawah kot dia teh buat tukar lapak je makna pada so itu tentang itu. Lambat lempih tentang celano nang katanga. Labai si dengan pinang selatok sadah juga ambilnya selatok tembakau panyudai. Siriah salai minta dicapiat penang sebuah minta dia kata iyo kalah betul lah. Gimana gua? Jadi kami silang dia teh namo si jamu dengan insyaallah aku tu siriah kami capiat pinang tu kata laksana nanti kata. Itu ada masalah sebagai sebuah keramat itu. Ya.